Kani gadega Pati CCTV, bat fidang pek yaki kubor bermankasni. Kanarpo Block Area Joint Action Committee haka khalai terik mentau nailor arhajar khat praga la lek yakendo yo menteri rangba kajela u Konrad Kongkal Sangma ban panjing besai nak sarkar jela hak bayadai bar kejingbo yaka Community and Rural Development Block. Nakaliang Kanarpo Block Area Joint Action Committee haka jing yakendo bat u menteri rangba kalapan sngau yaka jing don kam bak sarkar kadai ban bu bek yaka Community and Rural Development Block haka thain lumsnong namar bakalong pedeng ya borok kisnong gibadon haka thain kaput. Habaya keren bagi nong pathai kubor usamla daya perbha lamare ubadei secretary jong Narpo Block Area Joint Action Committee ulaong baka JAC kamhun satya ya jing petsyai jong menteri rangba baka sarkar kan pentre kam shwa shipor ya ka office jong ka Community and Rural Development Block Nakliriat kabalong ka headquarter jong ka East Jaintia Hills District namar baka ni ka kunhun ka kwa ban penken riak no shalom shnong. Ya kani ka kunhun jong Joint Action Committee la senran lang ru dau MLA ka sut nga Saipung constituency uba shit lang pale u MDC jong Narpo constituency uba Dekos Pochna u president jong Khasi Students Union Narpo u samla Shaprang penklong kirang ba shnong bat kiwei ban bali gendo nomar ba gwa baga sinari blok bagan lumsno dah haji gendo baru ban bangin sampai belum mentang perlawan rai ada ngin tenu tu penjait na cleared block empat dari ban lumsno rok tabla baca bapung rok penlong ngin continue na cleared kata kumbalong dang blok dang kita kira coba na kumbalong mentang cleared bas train tu yo kat kum ka gamon jong ni kuat be bakan wan po lumsno hagamon jong pata hai maka distan ru kat kum ka jing ikren jong ila air ya kami merendon baka distan galong narata syarah habapung na narata syarah pung dak ispa kilometer narata syarah lumsno galong at least 75 nang ta na so shri ka entry point jong ka East Jaintia Hill na entry point hapo lumsno ka don nyo bulai ta kala long equal kala long sentar baik dan rei no ayu buat chief minister ong ba kadang sistem pelat mentaban ai decision no decision for the time being dengan benek syua ya ka halum sedong ruem habapung ruem dengan benek syua ya ka hapo clear kum haga Narpo block ingi I free of course ya jaka but haji dei bat kan ka bapung ko bodon ha kan ka siar di block kiba kilap peli manong rim ha bapung kadai kamde ke jaka joko bapung namari hang tu kila don ke dispute land kadai ketu kadai jong pamra takamut namar ngi Narpo kawai haji dei bat ke distance bat ka ar nanta ngi I free of course haji dei kumba ngi siu menta bau chim star wong bau the government have faced the finance problem the nalor bi terwa ngi I free of course ki kemudian nor kataru new chim star udang siu ba empat lak bandisai tangi siu lumok ngi kumba kain jong ngi Narpo na kaliang ka jonga ka message chao chief minister kalong kumne nila ikran ba ula ong dan besar de ngaong yung kaman nang ban kran politics sedang kran politics pe PM ka ya karani ka civil service tang manong plus 1 ula ai muk mak hapo civil si ula ai la plim manori ni pat kat kum kan television kena trim Januari arazar kapra la chief ya ka blog na pung sa area jong ni ma te chalum chunam te ni dawa ya ko telada katkum ketua PL bala faida tu di kenana nanti na izan Hills kiong kara jong ha ko de ban sim ya karai pon tu tio tengi menta ngi ase ngi setho bangi long neglected nagane ka sarkar namar ngi phimut wat ya ka appointment ro la arban ngi la sik appointment ngim yo appointment ngala le sibun kiplan hado bingela yo appointment mentas te kamases kalong chaka sarkar ladang mi appointment ala dang mi akan LCR di block ngin am song thaj ngin yakhi bat ngin sapna yakhi so sa song meeting bat meeting no CR di block no res bat ngin yawan sene sesilong ngin yakhi na mentas CR di block namar ngi sengtho ba ka jingle jong kan ka sarkar kalong arsap uang bomdon bisa ban ai ya ka rani kor civil subdivision hapo chikho sila ai tang bomut ban yo plus 1 dan bak ba uram to dangko bomdi ta ta barok kilai ke cepo NPP bat nangta penilai election by election le by election kan ujung jang sarkar kapor ka borok ki kam ki film
nak yang kejong aku sekretari jong kene kan narpo border area jong bisa komiti message kalong ngiki baladang yo ya kene ka CRD blok ngin poi suluk silong berbenra sipun kibrung ngiki in pelong ka ngiki ke batang namar ngi mentang ngim don lat da ka we namar ka kat kum ko order jong ikut ke ong de ban sim ya garai mentau la ong ngila sim ya garai de ban sim ya garai ki usim ya garai ban bu ha pung ne halum senang usim ya garai ban bu ha clear ya Kakum ko order jong ikut ki ong ban sim ya garai ban bu ha bopung ne halum senang sim ya garai menta ban bu ha Saya sarkar ka lomban katkum ka jingkun na jongka Januari ka de ban penai be ya ka kemudian rural development halus senang ban lek silang kemat le ban penai ka shobapung namar haldangi yenujor ya ka jinglong jongki area shobapung ban sha ke thain narpo ka area thain narpo kalong reserve ha ban yo ikne ka rural block nak tak tahu ngikum kesengi kersan ya ka narpu border area ba hage jingi ya inti jongka nak benta ban demand leni ban dawa ya ka block ban bu halum senong mar kartum ke jingyo ijungi ba ka ke area tu sathan jungi kalong ba kalong neglected ba hage liang jongki scheme jong government namar bale sakowe umde tangkat tahi dak yo ya kita ki schemes ne ki chingiram na government ru kashim pore ki lene ka jinglu kalong arsha aban ya ka ba banyak wi parti area namar bale nadu ka kit ka ba hadu kinti kismkeng ka kalong ka bombiang ne ta kadau lang phai ki area stu sa thain na pu ka dei ban don ha lumsunong namar ka lumsunong ka dei ka average distance na borok ki thain nadu bopung Shadow Manidor, Nado Huro Hinggiria, Terter Kitai Ba, Don Sahapoka, Kanika Koran Kemudian Rural Development Block, Balkan Plan Sukar, Kalong ke Afghanistan, Kalong Kubiang, Namar Kalong Kasunong Song Pedeng na Boroki, Jinjingai. Kumui Krishnong nanti na border area jang Bangladesh bat ka Assam nakwa ba kumba klasif jika na bapung sepo lum senong headquarter banong siar adi blok nga ada wajur ba ki berujungi nanti tigi senong kemudian kumasan perusahaan perli senong ngimpat yo keno development naga blok kemudian pok clear ya naga ta kedau gi senong jungi hangte san hitam dan kame ya ke development namar da kawan pok jong lum senong ke development kan banda ya habrok isnong di bedon hapuak jong kita area jong di bedang sadin kata-kata nga dawa tenge nak sarkar MDA kenang bagan pendek bensak jaga siar di blok polum senong kenang bagi senong nanti kinlong senong benang kius kemat haki yang berok nak bentar development nak bentar di beriu juga